Jika di antara kalian ada yang hobi berpetualang di hutan atau di gunung, seringkali kita mendengar suara menakutkan, dan kebanyakan kita mendengarnya itu di saat malam hari. Dan kita pasti akan berpikir, jika itu suara dari makhluk halus atau sejenisnya. Tapi tahukah kamu, itu adalah burung kookabura atau kakabura. Burung ini punya ciri khas suara seperti orang tertawa atau menyerupai suara kera. Gimana menurut kalian?